Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini beddemma, neɣ en direct spécial, anda ad d-nawi, xas akka iruḥ lḥal kra, attan d tameddit n wass, ad d-nawi la revue de presse, u ad d-nawi kra n yisallen diɣenni, taggara n wass-akini, amek i ten-id-nḥawec, anda ten-id-nḥawec. Ad d-nawi ɣef la revue de presse, d acu i d-tewwi ass-agi la presse, Le Buteur akked Compétition, ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Tarbaɛt, akken teẓram, ad turar azekka deg unnar n Relizane, annar iwumi qqaren Zugari Ṭahar, d yiwet n temlilit ad teṣɛeb, u Denis Lavagna yenna-t-id di le canal la JSK, di Facebook, yenna-d belli ad teɛer temlilit-akini. Donc, voilà, d yiwet n temlilit ara d-yilin d yiwet n terbaɛt i d-yuɣalen teǧhed mliḥ, Relizane, tuɣal-d tineggura-agi, terbeḥ, tbeddel-as leɣmay, changé d'entraîneur, atan tufa iman-is. D yiwet n temlilit ara d-yilin ɣef 6 tmeddit. Ad d-nini kan d acu i d-wwin dakini di Compétition akked Le Buteur, akka tettwalim dakini, à la une, heddren ɣef le contrat n Lavagne, Denis Lavagne, amek ma ad ikemmel la JSK neɣ xaṭi. Donc, nnan-d, ɛla ḥsab Le Buteur, nnan-ak ad bdun lhedra ɣef temsalt-akini, imbeɛd imi ara tfak, imi ara tɛeddi la Coupe de la Ligue. La Coupe de la Ligue, ar tura ur neẓri ara exactement i lweqt ara d-tili. Est-ce que le 31, est-ce que le 4, neɣ ass nniḍen, mazal ur d-iban ara i lweqt ideg la CAF tḥerṣ-d timura bac akken ad fkent tirbuyaɛ ara d-yekkin i les compétitions africaines. Ur teẓram tirbuyaɛ i d-yettekkin i les compétitions africaines, ttilint snat cuddent ɣer tilɣuɣa, le championnat. Donc les deux premiers ad kkin di la Ligue des Champions. Wis tlata ad yekki di la Coupe de la CAF. Wis rebɛa d win ara yawin taqbuct n la CAF. Ɣef waya, dɣa taqbuct n la Ligue. Surfet-iyi. Taqbuct n la Ligue ilaq ad d-tili, akken teẓram, uqbel le 10, parce que dernier délai i d-tefka la CAF, le 10, le 10 ilaq ad fken ismawen trebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines. Ɣef waya, ilaq ad ɛejlen s wayakini, donc ad d-tili temlilit akini imahat ass n 31 juillet akini ara d-tili imahat la finale la Coupe de la Ligue, umbeɛd ilaq ad d-ilin les matchs en retard diɣenni yettraǧun la JSK. Aṭas n wid icudden ar wayakini, tessaweḍ ula d Sṭif, akka tettwalim, d wid d-iwwin le bac i yettɛeggiḍen i ixeddmen akk ayen akini. Voilà, ha-ten-ad, akka tettwalim. D wid irebḥen le bac, yeffeɣ-d lexbar ass-akini, bien sûr, aṭas i irebḥen dakini di Tizi Uzzu. Ad iniɣ kan, yella gar wid irebḥen la moyenne-nsen i yulin s waṭas, yella yiwen uqcic n dakini, n Gillulen, qqaren-as Gaya Leḥwazi, i d-yewwin une moyenne, yewwi-d une très belle moyenne. Donc 19,22. U même aɣlif n leqraya, neɣ le ministre de l'enseignement, de l'éducation, yessawel-as-id, sɛeddan-d une vidéo, yessawel-as-id, yefélicite-it, les meilleures moyennes, la première di Wergla akked Msila, 19,24. Netta 19,22. Akka tettwalim ferḥen, lḥerraqa, lḥerraqa, zeɛma nezmer ad nkemmel. Voilà. D arrac i irebḥen le bac, bon, i d-isbegginen lferḥ-nsen, bien sûr, ad sen-nini mebruk fell-asen, imi rebḥen le bac, bien sûr, c'est une nouvelle étape dans la vie. Donc, rebḥen, ula d lwilaya n Tizi Uzzu, normalement, tesɛa une bonne moyenne. Umbeɛd ad nuɣal ɣer wayakini, di yiwen srid nniḍen, neɣ yiwet tewriqt n ddemma nniḍen. Ma tura, ad nehder kan akka, ad nwet ad nɛeddi. Donc, Denis Lavagne, lmustaqbel-ines di la JSK, netta yexdem ccuruṭ i la direction n la JSK. Yenna-yasen ilaq ad qqimen les cadres, ilaq diɣenni tamsalt n lexlaṣ imyuraren, ilaq ad tefru. Din ara deg imyuraren, yenna-d les questions financières ilaq ad frun di la JSK, voilà, nutni, apparemment, ɛla ḥsab akka i d-nnan dakini, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi, Mellal Lavagne, rendez-vous décisif après la finale de la Coupe de la Ligue. Voilà. Voilà, d acu i d-wwin ɣef temsalt-akini. Umbeɛd, ilaq ad teẓrem kan belli imyuraren n la JSK uɣalen les entraînements iḍelli. Donc, azekka ad rzun ɣer Relizane, anda ara uraren timlilit tis 33 Tilɣuɣa. Wwin daki diɣenni di Le Buteur, un marathon attend la JSK. Un marathon attend la JSK. Voilà. Ɛla ǧal la Coupe de la CAF-nni, aṭas iɣeblan i s-id-yewwi i la JSK, indirectement, hein, nekkni neqqar-as iɣeblan, meḥsub c'est des difficultés éventuelles. Donc, voilà, la finale de la Coupe de la Ligue, la priorité n la JSK, bɣan ad awin la coupe-akini, xaṭer le podium, c'est problématique. C'est pas sûr belli la JSK ad tfak gar tlata imezwura Tilɣuɣa. C'est pas évident avec les matchs, la fatigue, ça va être difficile. Lweqt i deg la Coupe de la Ligue, c'est ya trebḥeḍ, ya txesreḍ. Magra, ula d nettat Magra tettheggi iman-is i temlilit-akini. Bien sûr, neḍmeɛ la JSK ara yawin taqbuct-akini. Ass-agi diɣen compétition, voilà, d acu i d-wwin, JSK entretenir l'espoir du titre, Lavagne prévoit des changements, Medden comme joker. Voilà, d acu i d-wwin ass-akini à la une. C'est, ɛla kulli ḥal, des spéculations, c'est pas sûr, sûr. Akkagi, puisque lorsque ça ne communique pas bien, ça donne akini. Les Kabyles visent la 15e, on est les titres, umbeɛd ad nuɣal ɣer wayen nniḍen. Tini akken. Les Kabyles visent la 15e à Relizane. Hata amek i t-id-wwin. Voilà. Voilà. D acu i d-wwin, donc, la reprise, les entraînements. Lavagne apportera quelques changements. Chikhi positif à la Covid, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan dakini. Je suis pas sûr, hein. Niqal heddren ɣef yiwen umyurar, ad t-id-awin, qqaren-as Arayna. Taggara, ad yili ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini di compétition, nnan-ak la JSK abandonne la piste Arayna, axaṭer ɣlay, ɣlay, ça, voilà. Qqaren Ben Boutt diɣenni aṭas i yebɣan ad t-yawi, CRB, l'USMA, Sṭif akked CSC. Meɛna la direction, elle est confiante bac ad yeqqim ahat dakini di la JSK. Les négociations avec les fins de contrat après la finale, akka tt-id-wwin dakini. Et parce que qbel tura, c'est vrai, les joueurs kul yiwen ad ixẓer wanda ara d-iṣbeḥ, d lḥeqq-nsen diɣenni, ya ad yefru d la JSK lexlaṣ-nsen, plus diɣenni l'avenir-nsen, cḥal ad ttwaxlaṣen ar zdat, amek ara ttwaxlaṣen. Tamsalt-nni umyurar-nni qqaren yetturaren i Fransa, yesɛa 18 sna i leɛmer-is, niqal heddren ad t-id-awin. Adjaoudi n'a rien négocié avec Mellal, hata akka t-id-wwin dagi. Donc, aṭas les supputations i d-yettilin di internet, di la presse, même la presse ordinaire. Ad d-nini kan diɣenni d acu d-tewwi la presse, c'est l'hommage i rran i Nurdin Saɛdi. Nurdin Saɛdi, yewweḍ leɛfu Rebbi, 71 iseggasen di leɛmer-is, ussan-akini, yettwanḍlen i taddart Iḥiṭusen, di tɣiwant n Buzgan. Aṭas n wid i s-yerran awal, Fergani yenna-yas, il était un chef qui savait écouter. Reǧraǧ yenna-yas, un grand homme nous quitte. Belmadi, il a présenté, oui, Belmadi, ses condoléances. Meddan yenna-yas, ma première sélection, c'était lui. Zeɣdud yenna-yas, très attristé par son décès. Bexti yenna-yas, c'était un chic type. Voilà, Belɛayaci, un immense chagrin. Voilà, akka tettwalim. Wikini akk i s-rran-as tajmilt. Llan wiyaḍ, bien sûr, mačči ḥaca wikini, aṭas i d-ihedṛen fell-as. Nurdin Saɛdi, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, taddart Iḥiṭusen di tɣiwant n Buzgan. Voilà, bɣiɣ ad akin diɣenni, bla ccek, wwin-d awal ɣef l'enterrement-ines di, voilà, Nurdin Saɛdi iɛeddan d asleɣmay dagini, d asleɣmay n la JSK, u yerbeḥ même les titres, un titre yid-s, voilà. Donc, c'est que la revue de presse, il n'y a pas vraiment quelque chose d'extraordinaire, men ɣir timlilit uzekka i tettheggi la JSK, d yiwet n temlilit anda ad d-tili seddaw lḥamu ameqqran, azekka, ama d akin, ama d Relizane, c'est le même couloir, lḥamu azekka ad yessiweḍ 41 degrés tameddit, 41 degrés azekka tameddit. Voilà, nniɣ-awen la JSK, wid i convoqué Denis Lavagne, c'est, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen, Bambuṭ, Remḍan, Ayt Ɛebdeslam, Tizi Buɛli, Suyad, Ben Crifa, Mibarki, Kerrum, Ḥedduc, Ben Cɛira, Uqasi, Ben Ɛebdi, Buleḥya, Harun, Ṭubal, Nezla, Ɛerfi akked Buɛliya. D wikini ay iruḥen ar Relizane. Nwala au moins yiwen yisem Ḥemrun ur yetteddu ara. Ad yili balak ɛlaǧal ayen i d-yeḍran di taddart-is, ad yili yettili-as Nurdin Saɛdi, ad t-iṛḥem Rebbi. Donc, d leḥzen, c'est difficile bac ad yeddu, imahat d ayakini, hein. Donc, il faut pas tirer les conclusions. C'est un rapport kan Ḥemrun akked Nurdin Saɛdi, d yiwet taddart, taddart Iḥiṭusen di Buzgan. Buzgan, lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, timlilit ad d-tili azekka gar Relizane akked la JSK. La JSK terbeḥ dakini timlilit tamezwarut, l'aller, à l'aller, 1-0, la 14e journée. Tura, c'est la 33e journée, donc le match retour, ur neẓra ma di télévision neɣ xaṭi, ma yella kra, bien sûr, ad ken-id-nxebber. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, la revue de presse. Voilà, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ d acu n temliliyin akk ara d-yilin azekka. Burj Buɛrariǧ ad turar d Tlemsan, la JS Ṣawra ad turar d Cclef, Relizane JSK, l'Olympique Mdiya nettat d PAC, CRB ad d-terzu ɣur-s Magra, d yiwen n match ay yesɛun azal-is, surtout ɣef la Coupe de la Ligue. Le Mouloudia Wehran ad d-terzu ɣur-s Qsenṭina, l'USMA ad d-terzu ɣur-s Biskra, Mouloudia Lezzayer ad d-terzu ɣur-s JSM Skikda, Belɛebbas ad d-terzu ɣur-s Nnahd, ma d Ɛin Mlila ad d-terzu ɣur-s Sṭif. Sṭif, on va surveiller, ad nwali anda ara tessiweḍ, ma yella abrid iɛeddan texdem match nul, akken teẓram, 2-2. Donc, azekka ad nẓer ma yella teqqel-d neɣ xaṭi, neɣ mazal aɣbel-nni, ula d nutni deg idrimen d wayen i d-itebɛen, ma yella yettkemmil.